kanye emva kokuba umantyi elumkise iintsapho ezibhujelweyo uyawafunda isigwebo. Having tried to balance all the interests as fairly as possible and consider the applications which have been made and the interests of the community, ekubeni ke ndijonge zonke izinto emandiziqwalasele ndajonga nomdla woluntu. Each of the accused is sentenced to a fine of 5,000 rand or 100 days imprisonment. Utata kaLuncedo Monelo wayeneminyaka eli-17 ngethuba lokusweleka kwakhe uthi udanile sesi sigwebo. Andiziva kakuhle shem, andinawo namandla uba ndingathi ndingathetha ngoba kwenzeka ngolu hlobo mna ke bendicinga ngalo. Umthetho ke udlala indima yawo, bayayithetha bayayilungiselela ngohlobo abayazi ngalo. Abamangali kweli tyala isithethe sebhodi yotywala eMpuma Koloni sithi siyadanisa isigwebo nanjengoko bebenethemba lokuba sisibini siyakufumana isohlwayo esiqatha. We accept the sentence, although we would have wanted a harsher one, but from the reasons that the magistrate advanced and all that, we really have to accept, this sentence. Isithethe se-NPA songeze ngelithi bayasamkela isigwebo noxa ingesiso eso bebesinqwenela. Of course, we are disappointed that the court didn't see that, but opted to give them a fine. But we accept the sentence because it is also provided for by the Act, which we had charged them based on. Kwindaba zethu ku Channel 163, Ndimusiphosethu Boy, ndiseMonti.